Natal e me tanda keleng ate Dibata man kita manusia. Ia reh ku doni enda guna jadi teman-temanta, man ise pe si nggit ngikutken kataNa. E maka Natal ngajuk kita guna sikeleng-kelengen. Nggeluhlah jadi teman man kerina manusia. Kami, keluarga pendeta GBKP Runggun Pontianak, ngataken selamat Natal tahun 2019 ras selamat menyambut tahun baru tahun 2020. Mejuah-juah!